Галина Конева ортчем ар пучы керттэтсэ вылезлы воштэ. Коркаезлэн та сэрегыз быдэсак мудоръёсын. Кудзэ ке ачиз басьтӥз, кудзэ ке кузьмазы. Тани тазэ Москва кемысь пинал пияш ваиз. Вашкала образысь кема дыр ӵоже меро вияз. Выль черк быдэстэмын луиз ке, сое отчы интыялозы. Сое туж возьмало. Вужзэ 39-тӥ арын куашкатӥзы. Сутӥзы отын книгаосты, гырлыосты куязы, гырлы куясьсы усем сьӧраз ик кулэм отын, и книга сутӥсьёс, мудор сутӥсьёс тоже кема улӥллямтэ. Малы ке но соослы кулон лыктылэм. Выль черксы липет улэ пыроз ни. Брангуртысь коллективлы лэсьтӥськисьёс нимысьтыз висъет ӝутӥзы. Татын соос черк кырӟанъёсты быдэстозы. Тау карозы юрттэм муртъёслы. Ми малпам вал нырысь, милемлы гинэ со кулэ. А луиз та озьы, что ваньмызлы со кулэ. Кытчы гинэ ми ум мын ке, кин 10 манет-а сётоз, кин тросгес-а сётоз, гуртэ но лыктыса сёто, висись муртъёс но сёто. Ми, может, ӧм но ветлыса ум мыны концертэн, таос жадёно, коть кыӵе дырмы луэ. Кызьы озьы ветлыны быгатӥсько шуса, мон аслым ачим паймисько ни, вот. Да. Малы уг лэзьы мынам кузё, озьы да тазьы шуо. Тон пе пересь ини, тыныд пе возьдаськыны кулэ ни ветлыны пиналъёс пӧлы. Наталья апайлы 77 арес ни, но дораз пукыны уг малпа. Кутскем ужез пумозяз вуттоно. Гастрольёссы вискын доразы улыкузы одно ик вуо лэсьтӥськисьёссы доры, чаклало. Не с корочкой. Вкусно. Чай. Здесь мы обедаем. Бабушка нам картошечку, бывает, приносит, капусту квашеную, свежую капусту носит, яички приносят. Подкармливают нас одним образом. Милям юанмылы, кудась луоз черксы, лэсьтӥськисьёс кырӟа кутскизы песянайёс шоры. Коньдон туж трос кулэ на. Та дырлы 6 миллионлэсь ятыр уксё уже кутэмын ни, нош кулэ луоз на эшшо 8 миллион пала. Брангурт песянайёс уг ӝожтӥсько, быдэс дунне юрттэ бере, кужымзы тырмоз. Кин тодэ, оло, Тросинлы нырысетӥ служба ортчоз. Лена Слесарева, Марсель Хабиров, «Мынам Удмуртие» телеканал.